Ríona ní chunairis anam dom, Tá má gá bhíonn déag de ís agus bíonn me scíobh scialta. Has me scíobh scialta thart é cheile bhíon ó hen sa scoil. Is seachar sin ná déir músar an scéal scíobh agus scíobh me scéal agus haine se go mórlam agus tá ga dhéanana ó hen. Bach me síos níos mó agus bach sé ginnte scéalta chumas rudaí agus sin has me héana scíobh scéalta. An rud is fearlam faoi bheith scíobh scéalta ná bheith Cruinniú a scéal a héanú tá me gur ionseacht. I rith na pandéime bhí cumartas san óstan na Shetland is chumeisteach scéal faoi bud Albánia, bhí me héins maiad smaothar is siúla tráhuiris fun maiothair buzal isce cáisceach ó Medjugorje agus sin chuir meas le sin. Bhí is aineach fiche hían I gur scéal eile chuiristeach an bhuiimse. Agus chuoine me scéal faoi cálín a chála bháthead agus bhí sé caithe go mór an líní agus sin bhí spidzóg I tuairt cúnaí a gúnaí agus bhí sé cuoine go bin máthead a bhí tuairt cúnaí agus sin cheanna meas lei sin. Scanúil rinne sin cinenne go isteachán. Na de bhí isteachán lig sí big mar chunig sí chup marí. Is brálam a scríomh agus bhrálam drama scríomh gon scoil uair a cíns agus achar le státe. Is mis Ríona agus Cruthaím.